Правительство Украины инициирует создание рабочей группы по внедрению в стране новых реформ. Об этом в Копенгагене заявил украинский премьер. Там проходит вторая конференция по социальным и экономическим вопросам Украины. Владимир Гройсман отметил, что на сегодняшний день в стране успешно реализованы несколько реформ. Мы начали реформу энергетического сектора, выбудову новой судовой системы. Ми відбудовуємо українське військо і зміцнюємо нашу українську безпеку. Ми почали змінювати систему освіти, медицини. Ми почали запроваджувати корпоративне управління в державному секторі. Я глибоко переконаний, що нам треба працювати над більш глибоким розумінням процесів всередині країни.